Assalamu alaikum. Kıymetli uzmanlaşmayalımız görürmenleri. Hani Önerimiz kursu gideyim deyip. Menajerge. Aska bak ben. Arbuz ekken bolar mısın? Hmm, çıkıp kilitkan siyahtı. Ama bana aska bakımız koydum. Yerekse bölünüp dur. Çıkıp. Aska baktarmış çıktı. Ну, половни ағаштарымыз. Әдейім ол өстіп келе жатыр міне. Үшеуі, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, оныншы именно мынау. Шықпады что-то міне. Мынау мына жерден шығып келе жатыр. Мүмкін мынау да шығып қалатын болар. Мінекей. Videomuz ұнаватса, kanalımıza тіркеліп, қолдай отырыңыздар, шауып беріп, әдем өсіп келе жатыр. Мынау Германиядан алып келген Павловня. Евротерегіміз міне. Екі осында екі құлақ болып шығады деген білетін кісілер. Мінекей әр жерден әдем болып шығып келе жатқан сияқты. Мінекей мына жақта көбірек екен, майда майда. Майда майда көп болып шығып келе жатыр. Евротерек Германиядан алынған, алдында видеода салған болатынбыз. Әдемі болып шығып келе жатыр екен. Шығады екен, тұқымынан сепсе болады екен павлонияны. Алла қаласа кейінгі күйгенде тағы көрсетеміз. Берік шетіндегілер әшейін жай қалып тұр. Енді сағасын ауыстыру керек сияқты. Видеомыз ұнаса каналымызға тіркеліп қолдай отырыңыздар. Комментарияда білгендеріңіз болса бөлісе отырыңыздар. Сау саламатты болыңыздар. Келесі кездескенше.